Ven sungpi tawmkhat i theihna pen ka father te uh, ka bishop te uh, ka cardinal te uh, ka pope te uh cih thadah, kei tawh zong i theihna pen vantung le leitung zahin kigamla ding um ing cih pen, kigamla zaw ding tawh kibang kha ding hi, kibang ding hi cih hong gen nuam ing. Sia aw, event sungpi sangin ah na theihna pen vantung le leitung zahin kikhai in sang zaw kha mah ding hi. Bangbang hi ta se leh leitung buppi i theih pope khat hi napi in i thugente Lai Siangtho tawh a kituah loh se sangin ah event sungpi bangin ah kuamah i theih se loh khat i hi phial zongin i thugen sunsun Lai Siangtho tawh a kituah ding tua thupi sa zaw lo na hi hiam cih i thu masa dingin ah a gen nuam i hi hi. Khai le Lai Siangtho sungah a lut hi pah ni. Tonu Maria vantungah a kilaktohna, Mangmuhna a lian 22 a neu 1. I Tonu Maria vantungah a pumpi le a kha tawh a tapa in a laktohna, vantung mite in sip diden zahtakna pia in ah pahtawi nisil a khe nuai a khapi om aksi 12 lukhu kisuanna lukhu khu nungzuipite ki nu mate, nungzuipi 12te nu, Khristiante nu, a vangtang Pasian nu, mi siangthote nu, Pasian nu a suahna hih thuthukpite pen hih Mangmuhna Lai Siangthote, Judah Lai Siangthote, Judith Lai Siangthote kilungngai ngiungeu hi. Hehpihna tawh sia aw limtakin ah na na ngaihsak in. Mangmuhna a lian 12 a neu 1na sungah Johan in a mangmuhna sungah a muh pen numei taktak hi lo hi cih a masa in hong gen nuam ing. Mangmuhna a lian 12 a neu 1na sunga thu i telcian theih nadingin ah Mangmuhna a lian 12 a neu 17na i sim kul hi. Mangmuhna a lian 12 a neu 17na sungah Pasian thu zui-in Jesu sungah kiptakin a om mite Lai Siangtho in numei ci-in na ciamteh hi. Tua numei tungah gulpi heh mahmah a ci hi. Pasian thu zui-in Jesu sungah kiptaka a na om mite tungah tua gulpi dawimangpa Satan heh mahmah hi a cihnopna ahi hi. Mangmuhna lian 2 a neu 20na sungah zong numei cih kammal khat na om kiukiau se hi. Tua numei cih kammal in ah numei taktak a genna hi ta hi. Kua hiam cih leh kamsangpa Elijah a thahlup sawm a gilo mahmah kumpinu Jezebel a gennopna ahi hi. Mangmuhna lian 17 a neu 1 pan 7na sungah zong numei cih kammal na om leuleu a, numei paktat, numei kizuakte a genna ahi hi. Numei paktat, numei kizuakte in pasal kician, pasal gina nei loin pasal khat khit khat tawh lumkhawm kawikawi, omkhawm kawikawi ni lo uh hi. Tua in ah bang a gennopna hiam cih leh upna man mel a nei lo, upna kician mel a nei lo, upna laigil mel a nei lo pawlpi gentehna in ah RC pawlpite dan ah upna kician mel a nei lo, Lai Siangtho tawh kituak lo upnate a nei pawlpite a gennopna hi pah hi. Mangmuhna lian 19 a neu 7 le 8na sungah zong zi cih kammal na om kiukiau se hi. Kua zi ai tam? Tuuno zi a genna ahi hi. Tuuno i cih tak ciang Jesu a gennopna hi-in, tuuno zi i cih tak ciang tua tuuno Jesu Khrist a um mite, thu um mite a genna ahi hi. True church, pawlpi man, tua Jesu thu a um taktak thu um mite a genna ahi hi. Korin nihna lian 11 a neu 2na hong sim nuam hi ing. Nungak le tangval nupa dingin a kigawm mah bangin khat bek ahi Khrist tawh a kigawm dingin nungak siangtho bang na hi uh hi. Tua ahih manin ei thu um mite pen Lai Siangtho in numei in hong ciamteh hi cih i phawk dingin ah deih hi hang. Jeremiah lian 3 a neu 120na sungah mi khat in ah a zi ma henla, tua nu in zong amah nusia in midang khat i zi va suak leh a pasal masa in tua nu la kik thei ding ahi hiam? Nang pen numei paktat suakin mi tampi tak tawh kingai khin zo napi-in tu-in kei kiangah hong zuan kik ding na hi hiam? Topa in kong ci hi. A neu 20, ahi zongin a thuman lo zi in a pasal a nusiat bangin Israel mite Mite aw, Topa in kong cih in ah, no zong kei tungah nong thuman kei uh hi, ci-in va tangko in hong ci hi. Israel mite in ah a nungta Pasian nei gige hi napi in, tua nungta Pasian taisan in milim khawng peuh Pasian a nei in a mai khawngah va kun in va bia zanzan mawk uh ahi ve. Tua hangah Lai Siangtho in ah Israel mite aw, a paktat numei, a kizuak numei tawh kibang uh teh, ci-in ah na genteh thei zel hi. Bang hiam cih leh numei paktat a kizuak numeite in ah pasal khat khit khat tawh angkawm kawikawi, lumkhawm kawikawi ahih manin tua a paktat numeite tawh na kibang uh hi, ci-in Israel mite gitlohna le hoihlohna a gen tak ciangin ah numei paktat tawh Lai Siangtho in ah na na genteh hi, ci i phawk dingin ah deih hi hang. Tua ahih manin Thuciam Lui Lai Siangtho sungte bangah numei a kicih tak ciangin ah Israel mite a na gen nopna ahi hi. Mangmuhna lian 12 a neu 1na sungah numei a kici pen i sanggam RC te in ah tua numei a kici pen Mary ahi hi, ci-in Lai Siangtho i khiatna khekhial uh hi. A taktakin ah tua Mangmuhna lian 12 a neu 1na sungah numei a kici pen Mary hi lai zang loin Pasian thu zui-a Jesu sungah kiptak khotaka a na om Pasian thu um mite a genna ahi hi. Mangmuhna lian 12 a neu 1, puansilh bangin ni silhin a khenuai-ah kha omin aksi 12 a kisuanna lukhu a lu tungah a khu numei khat om hi. Hih Lai Siangtho tang pen Johan i mangmuhna ahi hi. Piancil lian 37 a neu 9 pan 11na sungah Joseph i mangmatna na kigelh hi. Joseph in a mang sungah bang mu hiam cih leh ni, kha, aksi 11te ka mai-ah hong kun hi, ci-in Joseph in a gen leh a pa Jacob in ah, kei le na nu le na sanggamte na mai-ah hong kun ding ka hi uh hiam, ci-in na dawng kik hi. A pa Jacob in ah a gensa mah bangin ah Joseph i mangkhiatna pen ken hong gen pha kik nuam hi ing. Joseph in ah a mang sungah ni a muh pen a pa Jacob hi a, a mang sungah kha a muh pen a nu Rachel ahi hi. A mang sungah aksi 11 a muhte pen a sanggam pasal 11te a gen nopna ahi hi. Mangmuhna lian 12 a neu 1na sungah numei in ni pen puansilh bangin a silh hi, ci hi. Hih Lai Siangtho tang i a khiatna tun hong gen ding hi ing. Jesu pen Messiah hi, Gumpa, Tanpa, Honpa hi, ci-in um a a na sang Israel mite khempeuh ni bangin a tang pempam ding uh hi, a cihnopna ahi hi. Bang hiam cih leh Thuhilhkikna a lian 14 a neu 2, a lian 7 a neu 6te ah Israel mite pen tua dinga Pasian teelna a ngah ngiatte ahi uh hi. A banah pai leuleu leng tua numei i khenuai-ah khapi om hi, ci leuleu hi. A khiatna pen hih dan ahi hi. Gamlak Vakna a lian 29 a neu 5 pan 6na sungah Israel mite in ah kha simin ah Pasian tawh kilem nading meihal biakpiakna pia tangtang, pia tangtang uh hi. Khapi a cih tak ciangin ah Pasian le Israel mite a kizopna uh relationship a gennopna ahi hi. I Lai Siangtho a ban simsuak lehang a lu tungah aksi 12 a khu numei na ci leuleu hi. Aksi 12 a cih tak ciangin Israel minam 12 a gennopna ahi hi. Joseph le ama sanggam pasal 11te, Joseph tawh 12, Israel minam 12te a gennopna ahi hi. Topa nihveina hong pai kik tak ciangin ah tua Israel minam 12te in ah a lutung ciat vuah kham lukhu khu ding uh a, ni bangin ah a tang pempam ding uh hi, a cihnopna ahi hi. Tua ahih manin ah Mangmuhna lian 12 a neu 1na sungah Johan in ah numei a cih pen Mary hi lai zang lo hi. Tua ahih leh Johan in ah numei a cih pen kua a gennopna ai tam? Jesu pen Messiah hi, Gumpa Honpa hi ci-in um a a na sang Israel minam 12te khempeuh le Thuciam Thak hun sunga Jesu Gumpa le Honpa sangah a na um mi piangthak nang le kei hong genna ahi hi. Tua bang mite i lu tungah kham lukhu kikhusak ding hi, a cihnopna ahi hi. Topa in minthanna tang ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Mary pen a pumpi pumpi le a kha vantungah a tapa in ah la to hi cih upnate pen a kuate cih dan le X man lo hi. Ei, man lo hi. Ka thukhupna dingin a Kumpite nihna a lian 2 a neu 11, Topa Pasian in ah Elijah pen a hingtang ngiat a vantungah a na laktoh khat ahi hi. Ahi zongin ah tua danin laktohna a ngah het lo tua Mary pen deihsak tawmthu khawng tawh sanggam RC te aw, vantung lamah na lawnto nawn peuhmah kei un cih i lai mun panin ah Lai Siangtho i khiatna taktak hong telsak phapha nuam ka hi hi. Topa Pasian mimal kim Lai Siangtho thuman thutak a telkim ngiat ding Kha Siangtho in na lungsim na lungtangte sung uah na hong sem ngiat ta hen. Amen.